Sometimes in life, when something happen, you go dey ask yourself, say, "God, why?" Our popular gospel singer, wey dem dey call Osinachi Nwachukwu, our late sister Osinachi Nwachukwu, if una remember, she get twin sister. And that twin sister wey she get, her name na Amarachi. Una know say wey that gospel singer Osinachi, wey she pass, they come say na her husband na e kpai am. On the day wey they bury am lately, just recently so, her sister came to perform. She sing very well, just like Osinachi herself. Both of their voice no different. You can see and you go know say these people connect and they be twins. That's why they say if something happen sometimes, people go dey say, "God, why?" Listen why I use that language. Una know say this Osinachi sister, Amarachi, so she complained bitterly when her sister dey alive. How her husband, Osinachi husband, Peter Nwachukwu, managed to separate both of them, managed to scatter both of them, make two of them no come together. That was that man promise. But today, her sister is late. Those children dey with her. She dey take care of her sister late children, and she stand by her sister from the beginning to the end, during the burial ceremony and everything. Everybody was praying for her. Today, my people, I can boldly announce to you guys say, this woman, God have blessed their family again. We don't know where e for come. God knows the best. As we dey talk so, she don sign contract with a record label company wey they call Obosi. That one come out on Wednesday here on his Facebook page, come talk say he don sign contract with Amarachi, Osinachi's twin sister. He don sign contract with her. A very big contract. And he come write and come talk say they will work together and make Jesus proud. That word na e come sweet me pass. Una see the way God say dey do something. This one na the family wey be say people dey think say wey their sister kpai, everything is gone, everything is over. Their life is shut down. He even come out, come dey talk say they need to pay rent for the house where her late sister children dey live. They need scholarship for the children before somebody come out, come help. But today, this Amarachi so, late sister Osinachi, gospel singer, her own sister now don sign a record label. My people, Trust Nigerians Commenters Association, my people, na there dem follow enter, begin comment. First of all, thank the music label company, Obosi. Thank them first for doing this for late Osinachi sister wey they call Amarachi. Actually, they be twins. And people come begin dey comment more and more and more, come dey go. Why am I saying this? The time wey her sister pass, she and her mother, they go say, "Oh my God, our own don finish, or life is gone, or suffer will start, or something." You know what I'm talking about. But today, look at her smiling, signing a contract for herself, singing just like her sister, no different. If she sing, her sister sing, you no go even know which one is different. The same voice and everything. God, Jesus, God dey. And God work in a mysterious way. You don't know. As you are planning something, God is planning something else for you. My people, that's why they say never give up, especially when you get God for your life. Because with God, all things are possible. I'm happy for her. Congratulations, Amarachi. God will lift you, even pass your sister. That is the prayer we get for everybody. You dey pray make your children pass you. That's how it's supposed to be. Congratulations once again. And I thank the music label wey e still stand and come out and sign her, give her this deal and this contract. Now God go still bless the company as well. So my people, I go leave una for here. Share am, post am, see people comment. People are commenting, people are happy for them. Like, when I mean happy, very happy for them. And I'm happy for them as well. I'm happy for her especially. I'll leave una. If you never subscribe, please subscribe, press the like button, press the notification bell, follow us, dey share our video, leave your comment for the comment section, tell us what you think about all this matter. Leave your opinion. I go see you again for my next video. Thank you guys and God bless. One love. Bye bye.